Aung San Suu Kyi ziyól homaibár toiyari. Bormár mazé militeri hamot loibár elan. Iranor warning Trumpolla. Trumpor kucíc abar larái cúru goríbolla Iran loiyóre. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hóbor gán zasé beci zoruri, hámaka hámaka uggúa uggúa share diba. Zibá Bormar State Counsellor Aung San Suu Kyi zibá asé, só bák gorí ek bák zasé ziyólottú thaim homai diyé. Zibá ehón notun Prime Minister uiththé, agor zibá militeri general accíl Min Aung Hlaing. E Min Aung Hlaing zasé Prime Minister ónor fore Aung San Suu Kyi re só bák gorí ek bák zasé ziyólottún thaim homai diyé. Ennán óilde Bormar report. Bormar mazé zasé aró zasé 10,000 militeri hamot loibolla buli elan gorí diyé Bormar zibá Prime Minister Min Aung Hlaing asé ibáye. Kiyólla buli hoilé Bormar mazé boóut train ókkolor mazé larái ókkol solér. Eçé zasé nizor personal security lla buli aró 10,000 militeri zasé hamot loibolla buli elan gorí diyé Bormattún. Ennán óilde Bormar report. Iranottú zasé bicí hótora gorí uggúa zasé warning diyé Trumpore. Hondilla warning diyé buli hoilé Irane hoódde añára zasé bicí bordac gorí félaiyí, ar zasé añára bordac nogoríyum. Ziyán niki Strait of Hormuz asé, yíanor mazé tuáñra zibá bollok di raikkó, bollok ibá zasé añára ar norakíyum, añára bicí bordac gorí félaiyí, ar zasé bollok ibá zasé continue toódde óile añára zasé bicí hótora goríyoré action loiyum buli hoiyóre hoiyé. Ennán óilde Iranor report. Trumpe zasé abar zasé kucíc gorér Iranor larái ibá abar notun goríyoré abar cúru goríbolla buli. Trumpe hoódde cátta ibár laásottú laásottú abar añára Iranor mazé deri nóti hámela goríyum. Irane zasé híanor fúañti fúañti respond dedde, juab dedde, añára yó zasé tuáñra zodi hámela goijjó dé óile añára yó boi notákiyum, añára yó zasé fúañti fúañti juab di zaiyum buli hoiyé. Ennán óilde ódode Iranor report. Aijjar update óilde eddúr. Assalamu alaikum. United Council of Rohingya, zibáre baiththár mazé UCR buli hoi dhaki táke, giyói de hailla zimmadare át faldai diya endilla uggúa program óiye. UCR hoóde organization ibáre Bangladesh nomainda tíyai baade Rohingya koume bút di baade tuillé de endilla uggúa organization. Ibár leadership system ziyán niki asé yían óilde fañssúa president táibo, éçe bútottu uggúar uore power ziyán niki asé de asé yían táke. E yíanoré muúntu rakí baade cánti adde zimmaré muúmikká loi zaibálla buli Moulovi Mistar Soidullah zibá niki asé de asé ibáye foila cúrur mazé zimmaré loiyé. Giyói de bosóror Oktoboror 23 taríkottún soledde bosóror Eprilor 23 tarík foijjonto zimmaré falon goijjé. Mazé thaim zibá niki asé ibá 6 mac óiye de yían baade fañs zonor bútottu dui nomboror acting president hísabe zimma dibolla buliyóre Kutupalong kemfor mazé UCR or office ziyán niki asé de asé yíanor mazé executive body r member ókkolore dhakai baade UCR or presidency power ziyán niki asé de asé yíanoré át faldai dibolla buliyóre Mistar Jahangir Alom zibá niki asé de asé ibáre zimmaré duniyar muúntun announce gorá giyé. Ibár zaga ziyán asé yían óilde UCR or mazé fañssúa president asé de éçe bútottun ibá óilde Eprilor 23 taríkottún muúmikká 6 macolla buliyóre acting president hísabe, yáni full powerful manúic hísabe organization ibáre muúmikká loi zaibó. E program ibár mazé nomainda ókkol beggún házir ói leikká formal habos loiyóre Mistar Jahangir Alom zibá niki asé de asé ibáre zimmaré tuli diya giyé. UCR e hoódde mutalek UCR or ziyán niki mission asé de asé yían óilde Rohingya koumor mazé ettefaki anon, sóccai ar beggúne mili mozbutor sáte leadership loiyóre muúmikká zon. Yíanoré muúntu rakí baade foila cúrur zimma adai goijjé de Moulovi Mastor Soidullare cúkuriyare diyé. Ar Mistar Jahangirore noya mukoddori rasta yíanoré muúmikká loi zaibálla buliyóre estebal goijjé. Ehón Rohingya community beggúnolla buliyóre Epril macor 23 taríkottún muúmikká 6 macolla buliyóre Mistar Jahangir Alom UCR organization ibár acting president hísabe zimmaré loi zaibó. Moótora safar gorí baade Malaysia cóppon mukót mazé loi baade honóttot mukabela nógoré dé éndilla doriyaré zette koros goríyoré za Rohingya ókkolé éndilla hálotor bútottún hálot ekkán hondilla bottórottún bottór hálot ói táke dé foñté foñté Rohingya morotfuain ar maiyafuain ókkolór uore ei jiníc iín Rohingya koumolla bóliyoré noiya noó. Kiyólla hoitó gile 2012 óite cúru gorí baade ezzon baade ezzon moótor rasta koros gorí baade Rohingya ókkol Malaysiat góliyum dé cóppon yían muúntu loi koros gorí zade yían noiya ham noó. E fot yíanor mazé beca beci bái boinain ókkolé zan ókkolóre aráiye. Ar zará nékiyóre honó boitta sé surái lor hóre Malaysia góli goi fare dé asé, itarár áñddi adde sam baade kissú no táke fotót. Dalalor honóttot bordac no goré dé endilla fiça muckilat ar maiyafuain ókkolór uore Mog, Dhum, Samma, Borma beggúnor uore toromoro hámela. Báiyain ókkol, e Malaysiar rasta yíane becá becí Rohingya ókkolore hái félaiye, ar Rohingya ókkolor ijjotoré ekkuare fata fata gorí félaiye. Maiyafuain ókkolor hondilla hálot goróde fotór mazé báiyain ókkol yían kessú secret reportottú zana giyé dé mutalek, fotóttu zette maiyafuain ókkol loiza, dhái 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 gorí óre raké ítararé, kessúre zoñlor bútore, kessúre góror bútor. Ek dalaror átor mazé 5 din, 10 din, bas thaimoré 6 mac uddá raikké dé asé. Dalal íba koros gorí baade arek dalaror átor mazé da. Ére bútore ítaraye raké, mone hoó dé endilla estemal goré maiyafuain ínoré bañdir dhílla. Ar endilla zulumor cíkar ói baade añárar maiyafuain ókkole zamar átot foóñsi baade endilla hálot ínoré boyan ó gorí nofaré. Kiyólla nizor ekkán zindigi asé, niz zindigir ikká báfi baade mukóre bondó raká forer. Ziyánor zoriya zulum yían hótom noór. Endilla hálot uoddé eçé yó Rohingya manúic ókkole doriya koros gorí baade Malaysiar mukót cóppon loiyóre góttu neele dé jiníc yían ehóno bondó noówa sára soli zar. Báiyain ókkol, toóñca yían muúntu solodde óile ducmone hótom goríbar age Rohingya ókkole fíringor dhílla nizoré nize oinot záp di baade ezzon basi notáfan mori zaibói. Ar añárar maa bóinain ókkole, maa baf ókkole foñt yían zan lode endilla foñt ói baade yó nizor gura gura masum bacca ókkolore, fuain ókkolore foñt yíanor mazé tuli di féla. Nizor cúndor cúndor maiyafuain ókkolore dalaror átor mazé tuli di féla. Na honó security ar na ítarar uore hefazot. Endilla maiyafuain ókkol honódin góror uottú ek hañi baána nomaré dé endilla maiyafuain ókkol Mog, Dum, Samma, Borma ítarar áte áte óigiyoi. Toóu añárar maa bóinain ókkolottú, maa baf ókkolottún foñt yíanor nam dóille dhor eppúçoddo nuaiyér. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó añár ador báiyain o bóinain? Aijjar video onora cúru lóti céc foijjonto saiba, ar zor gorí request gorí onorare. Ze tarikor mazé Bangladec edde Pakistan zuddó laiggíl, Bangladece kamiyabi hásil gorí baade Bangladecor sorkar edde pablike ekkán ham cúru goijjíl. Razakar hoó de fúinno né onora? Razakaror mana ki? Añára Rohingya báiyain de buzí né no buzí? Razakaror mana óilde héte dec loiyóre beimani goijjé, decor manúic loiyóre beimani goijjé. Yíanolla bóli razakar en hoó de Bangladecor hodún hodún maincé. Ziín razakaror sarangor mazé asé, hétarar aiyédde nosolor dan aijjó foijjonto sinaré kúliyóre, mukóre kúliyóre Bangladecor zobinor mazé soli no fare. Razakaror mazé Mir Zafor bóli hoiyóre ek lomboror mazé asé. Mir Zaforor boncódor íbar 14 hándan elót kiyamot dór aibó de, zedún hándan asé, honó uggúa íbar hándane buk kúliyóre boncór forisoy diyóre soli no faribó Bangladecor zobinor mazé. Kiyólla ibá 5 bosór, 2 bosór, 3 bosór ibár kúcilla bóliyóre fura koum loiyóre beimani goijjé, fura ekkán dec loiyóre beimani goijjé de yíanolla bóli. Yíanottú aññí onoráre mesal yían buzáito saidde, añárar bútore yó zará koum loiyóre gobdari gorór, dec loiyóre gobdari gorór, incállah añárar dec añára eddin eddin hásil goijjúm. Añára hon ar zonor decór kobza goríbolla saidde no. Añárar dec óilde Arkan, añárar dec Bangladec no. Añárar dec óilde Arkan, Bangladecor pablik edde sorkare añáráre hoddinolla sára diyé de, añára hoddinolla aramot, aram goittó giyé de zaga yíanor mazé. Lekin yían añárar zaga no, añárar zaga óilde Arkan dec. Toi añárar dec añára incállah eddin eddin hásil goijjúm. Hé tarikor mazé añára kamiyabi hásil gorí baade añára foila cúrur mazé nizor koum loiyóre, nizor dec loiyóre gobdari goijjé de ibá honnúa. Tuñí de already duniyar mazé 5 bosór, 10 bosór baade tuñí to hámaká duniyattú zagói foribó. Lekin tuáñr aibó de nosol, tará dan Rohingya koumor muúntu muk kúliyóre soli no faribó, mukóre daháiyóre soli no faribó. Hé tarikor mazé tuáñr hálot ki óibo? Tuáñr koboror mazé tór ekkán suab zaibó, tuáñr koboror mazé 24 góntar mazé 24 gónta azab zaibó de. Mor adoror báiyain, honó hálotor mazé koum loiyóre gobdari no goijjó. Tuáñr 2 bosór, 5 bosór aramotolla bóliyóre, tuáñr kúcilla bóli, tuáñr fura hándanore tuñí cormindar mazé no félaiyó. Yá baade aññí yián hoiyúm onoráre, Bangladecor zobinor mazé zibá uggúa sorkar accíl, 16-17 bosór nize ekkán decóre hókumot goijjé de uggúa manúic, aziya pablike no sai hísafe, tarár bútore ki óiye añára honó Rohingya koum no hoi no fari. Lekin pablike zehón no sa, manúic íba aziya decór mazé táki no fare. Íbattú arekkán decór mazé hijrot gorí zaga foijjé. Lekin íba sairó dhagottú zedún hókumotor department ókkol accíl, army, fulic, BTR, ze dhoilla manúic ókkol accíl, fottí ekzonor átor mazé ostoro accíl, ostoro ín laisens ola ostoro. Tobu e manúic íbare ki gorí no fare, basai no fare. Yá yó añárar bútore zin nizore nize lidar dabi gorír, añárar sairó dhagottú endilla honó rejistar goijjá, egrimen goijjá honó ostoro ola guruf nái. Ostoro ola rejistar goijjá guruf accíl de, rejistar ola uggúa decór uggúa president accíl de, manúic íbare decór pablike no saá de, manúic íbare lorai faijjé. Tuñí eddan aññí ki? Tuáñttú no ekkán gom ekkán ofis nái, no tuáñr áte face uggúa rejistar ola átiyar doijja dái nái. Yíanottú tuñí zodi golti goró dóile, honó hálotor mazé tuáñre koume maf no goríbo. Añára así de dec yíanor kessú mesal loiyóre, añárar mumor laifore añára solai, Incállah, añára eddin eddin kamiyab óiyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.